campus se ve eritiza pelea, exacto. Es dice que realmente para el transporte escrito, eritiza su burro de un desinfectado, eso afirma que se me viene el drama, por el parte. Te dice que se entiende la obra de Guayas, pero pues hay una roja, que me roja, pero hay que se sigue este, tira mi cusuna, le ore en absurdo, que la pinta, que mi tira mi cuena, mi pula, y el pula, que la prueba, que tira mi que le ore, que no mira, que lo que se ve, Ve yul que te da el sofri te está pica un buen roma tu ca ica u es una de tu ca et se arro tu se pia paica se tema romani vägi va tesistes problemides tesistes tässetes kärsat samuti nagu ta sõnavatud ja nendel on just nii sama suur kõlapind ja võib-olla et ilukirjanduse vormis läheb nii mõnigi asi inimestele rohkem korda jõuab võib-olla teised tasandid nendeni ja ka tema uus raamat on just selline, mis peaks äratama inimestes mõtteid ja tundeid, sest ükskõikseks ei ole ükski soosi raamat, keda ei jätnud. Ja enne kui ma nüüd annan Jannile jutu järgi üle Sofiga vestlemiseks, tahan ma mõlemalt esinejad südamest tänada. Kõigepealt muidugi Sofit, et ta tuli ja et on ja ka Janni. Esitusele minu nimi on Jan Kaus ja minu valida enasiks on esitada Sofile paar küsimust. Ja need küsimusi on tegelikult suhteliselt raske esitada, sest Koerte park on ühta aegu väga põneva sujeega ja teisalt väga kaaluka sõnumiga teos. Sama on nõnda pinev ja tihe, mulle tundub raske ja mingis mitte isegi ebaõiglane kuidagi hakata oma küsimustega sinna vahele tungima. Aga kuna esitusel on siiski soovitav mõnikad küsimused esitada, mille oleks väga tore, kui ma praegu teate, see on nii ja raamat, ma jätkab esimus esitama, et esimus halgele. Aga et kuna ikkagi peab mõned küsimused esitama, siis ma alustaks kõige lihtsamast. On sul meeles, et milline motiiv või mõte või avastus sai sinu jaoks enda koerte ja parki algtõukeks? Ja võtan ette ruttavalt ära, et Sofi vastab soome keeles ja siis mina püüan olla siin täna ka siis tõlgi rollis. On tosi, tosi monta asiaa, jotka vaikuttivat. Yksi asia oli se, että mä olin pidemmän aikaa halunnut kirjoittaa kotiinpaluromaani. Saksassa tiedetään, kotiinpaluromaanit on romaaneita, joissa kun miehet palaavat sodasta toisen maailmansodan jälkeen, niin maailma on toisenlainen. Ja Suomessa kirjoitetaan paljon kotiinpaluuromaaneita Suomen sodista. Mutta sitten kun ajatellaan koko eurooppalaista tai kotiin homecoming literature, niin se aina tarkoittaa niitä vuosia, jolloin Länsi-Euroopassa ajateltiin, että toinen maailmansota päättyy. Ja silloin tietenkin Kirossa oli neuvostoaika ja neuvostomiehitys. Mä halusin siirtää tätä kotiinpaluun kirjallisuuden 90-luvulle, jolloin siis itse asiassa toisen maailmansodan jäljen Baltiassa, eli uudelleen itsenäistymisen myötä. Eli siinä mielessä niin kun siis tuoda tämän baltiamainen näkökulma tähän kotiinpaluun kirjallisuuteen. Tämä oli yksi. Yksi pohjus. Pohjusin oli väga paljon. Yksi pohjus oli se, et Sofi tahtis kirjutada ka kojutuleku romaani. Näiteks aastakirjanduses esineb väga palju kojutuleku romaani, kus mehed tulevad koju siis teisest maailmasõjast. Aga Sofi hakkas mõtlema, et teine maailmasõda mingites piirkondades ei lõppenud ju 1945. aastal, vaid näiteks Baltimaadesse kojutuleku motiiv ulatub 90-ndatesse. Ja Sofi siis mõttes, et ta tahab tuua seda kojutuleku motiivi 1990. aastatesse. No, kuidas nii ta rääkis? Erinomaisesti. Sitten toinen asia oli se, että mä halusin
Mulla oli mielessäni siis tämä kotipalveluromaanin ajatus. Ja sitten huomasin, tai halusin kirjoittaa jotain Ukrainasta, mutta en tiedä missä muodossa. Mulla oli ajatus tästä kotipalveluromaanista, kun tiesin sen, että kuitenkin Virossa on paljon ukrainalaisia, niin ajattelin, että mitä jos sitten olisi sellainen perhe, ukrainalais-venäläinen perhe, joka on kasvattanut lapsensa Virossa ja NS palaa kotiin, eli Ukrainaan. Siinä mielessä siis palaa kotiin, jos siis lapset eivät ole koskaan edes käyneet. Kuna Eestis on palju ukrainlasi, siis tekis Sofi mõte, et kuidas oleks kui kirjutada see koju tuleku romaan, sest Eesti vaateringis pigem koju mineku romaanile, et võtta näiteks üks Vene-Ukraina pere, kelle lapsed on sündinud Eestis, see Vene-Ukraina pere liigub Eestis oma koju Ukrainasse, kus siis lapsed ei kunagi käinud. Ja sitten edellisessä romaanissa Normassa olin jo käsitellyt lapsettomuushoito ja liiketoimintaa. Ja siellä en kuitenkaan kirjoittanut punaisen luovutuksista. Ja sitten kun tiesin sen, että Ukrainassa on maailman liberaalein lapsettomuushoitolaki, mikä on hyvin poikkeuksellinen tässä liberaalinessaan, niin oikeastaan nämä kaikki asiat sitten natsisivat yhteen tässä kombinaatiossa. Ja näin sitten syntyy siis korkeus. Ja kuna Sofi Elmisis romaanis Norma käsitletti lapsetuse probleemi, kui teatud sellest ärimudelit ja äritegevus, siis Sofi arvastas, et munarakkude loovutamine, mis on siin kvartapargis väga oluline teema, ütleme, munarakkude loovutamisega seotud seadusandlus Ukrainas on väga liberaalne, ja seda see siis need erinevad aspektid loksusid kokku ja seal siis sai valguse see kvartapargi idee. Ühesõnaga, nagu te juba alus olete saanud, siis osa kvartapargi tegevusest toimub Ida-Ukrainas. Ehk siis romaani tegevus Helsingi ja Ida-Ukraina vahel. Sa pisut seda juba rääksid, aga mis ajendas siin keskenduma Ukrainale? Mitte, et neid ajendid vähe oleks, et meil leiab juba Ukraina lähiajaloost ladenetes ja sa kirjeldad neid ka. Aga äkki põhjendada, miks just Ukraina? Ukraina, no siis se lainsäädäntö on pelkästään siis tässä lapsettomuus business-asiassa niin poikkeuksellinen, että se kuvastaa monia asioitakin maan tilanteesta. Ja mä liittyy myös korruptioon. Ja korruptio on asia, josta myös haluaisin kirjoittaa, koska minusta tuntuu, että monissa maissa ei ehkä hahmoteta, että kuinka korruptio vaikuttaa jokapäiväiseen elämään arkielämässä. Että se ei ole vaan jotain, mitä tapahtuu ylätasolla, vaan se tapahtuu arkipäivässä. Ja juuri sen takia siitä on myös hankala päästä eroon, koska Täisenäkään Sofia on praegu väga sisukka vastus oma püüanne, sest on kadekalaselt tõlki täisenäkään. Kogu selle surrogaattemaduse ja monarakkude loovutamisega on loomulikult seotud väga tõsine korruptsioon. Ja Sofit huvitas korruptsioon nähtusena mitte ainult seetõttu, et see on levinud ütlemis poliitilisel tasandil ütlemis ühiskonna ütlemis nii ülakihtides, vaid et see korruptsioon puudutab ka igapäeva elu. See korruptsioon puudutab meie kõigi elu ja ta tahtis pisut vaadata, kuidas siis see korruptsioon ja igapäeva elu ulatub ja igapäeva elus inimeste elu mõjutab. Oli umbes nii kõik. Joo, ja sitten vielä se asia, että jos ajatellaan sitä, että mitkä kaikki asiat ovat vaikuttaneet siihen, että Ukrainassa on tällä hetkellä sota, niin neuvostoihmisen jäänteen on myös yksi asia. Neuvostoihmisen, josta Svetlana Aleksejeva on esimerkiksi kirjoittanut loistavasti, mutta mä haluaisin omalta osalta myös käsitellä sitä tässä kontekstissa. Ja muistan hyvin, siitä ei ole kovinkaan kauaa edes, mutta ennen siis oman arvokunnan vallankumousta muistan Ukrainan matkoilta niin niitä kummallisia paikkoja, joissa neuvostoihminen oli hyvin voimakkaasti elossa. Ja
se mikä mua siis hämmästytti on se, että mä muistan sen, kun Virossa patsaita kaadettiin 90-luvulla. Ja mulla oli hämmentävää nähdä siis se, että Ukrainassa tietyissä paikoissa ne olivat yhä siis paikoillaan ja läsnä, ja kukaan ei edes tuntunut pitämään sitä kummallisena, että se oli täysin normaalia. Ja siinä oli jotain, mikä häiritsi mua, koska demokratia ei voi kehittää, jos on patsaita totalitarismille. Että ne eivät vaan voi olla samassa tilassa. Niin kauan kun Leninin patsaat ovat suurimpia patsaita, niin kauan demokratia ei voi edes kehittää. Ja muidenkaan, koska Sofi tuvittaa se, että nõukogude inimese ütleme siis jäljed või jäänused Ukraina ühiskonnas ja ta tõi siin väga ilusasti, väga poliitiliselt saan juba praegu aru, et ma tõlgin seda kõik väga halvasti, aga tõi selle väga ilusa näite, monumendi näite, et kui 90-tel siin Eestis võeti, mäletate kõik need Kalinini ja Mikonovi ja teiste monumentele, võeti kõik maha ja viidi nüüd sinna ajaloo muusmi taha hoovi, nad ilustan seal riigis vahivõimusteist, et siis kui Sofi Ukrainasse sattus, siis ta pani imeks seda, et nii mõnedki siis nõukogude ajastu monumentid seisid rahulikult platsidel püsti. Kui ma nüüd õigesti mäletan, siis Koerte pargis on isegi ühte Stalini kuju mainitud, et see Stalini kuju seisab seal linnas. Ja Sofi argument on see, et ei saa ehitada demokraatliku ühiskonda samasse ruumi nende monumentidega. Ei saa luua demokraatliku ühiskonda või demokraatliku meelevaadu või demokraatliku seisundit sellisesse ruumi, kus totalitaristlikud monumentid rahulikult seisavad inimesi piirivad. Ühesõnaga. Seda sa Kaido mainisid, et su romaan räägib surrogaat emadusest ja manarakkude loodutamisest, kui ikkagi ütleme otse välja räppasest väist. Ning seda kaudu ka naise kehast kui kaubast, omamoodi lihatoodest. Naise keha on ka lihatoode, kus juures seda isegi siin romaanis väga selgelt ja teravalt sõnastatakse, kui mina etustaja Olenka ei taha mäletada, tsiteerin. Seda naist, kes oli tõmmanud markeriga mulle liigse rasvamärgis joonud puusadele, ma poleksin ma liha keha tükeldamise juhe. Kuna sa nüüd protsessi, ütleme siis selle maarakkude loogutamise protsessi osiseid nõnda teravalt kirjelda, mida sa ise arvad? Mida annaks või mida tuleks sellise probleemi lahendamiseks või leevendamiseks teha? Või kas annaks midagi teha? Parempaa tasa-arvoa, näin yksinkertaista. Mutta se, mikä tässä lapsettomuusbisneksessä hämmästytti, oli, ja nimenomaan siis tällaisessa erittäin liberaalien lapsettomuushoitolakien maissa, hämmästytti siis se, että ne, jotka haluavat lapsen, niin ne saa hyvinkin tarkasti valikoida sen, että minkälaisen sieltä luovuttajalta he haluavat sitten tämän perimän. Ja sitten kun sellaisia katalogeja käy läpi, niin ne muistuttaa siis deittikatalogeja. Et ikään kuin... Onkin katalogi? On katalogi. Ja se että tietenkin siis... Siinä on jotain, mikä niin kuin alkoi häiritämään hyvin voimakkaasti. Koska voi päättää sen, että haluaako, että lapsi näyttää mallilta, haluaako, että lapsi on tietyn mittainen pituinen, ja sitten myöskin monet esimerkiksi, että munasolut ovat sitä kalliimpia, mitä lahjakkaampi urheilija se luovuttaja on, tai mitä korkeampi älykkyysosamäärä, mitä parempi koulutus on, paljon erityisesti kaikki tällaiset ulkoiset avut, ja siis kyllähän se alkaa kuulostaa eugenikalta väistämään. Sofi, vastus mu pikale küsimusele, lühike vastus oli see, et on vaja suuremat võrdsust, aga pikem vastus siis rääkis sellest, et teda hämmastas.
et kõik need surrogaat emadusega ja monorakkude loovutamisega seotud sellised kataloogid, mis siis ringlevad, kus siis saab valida seda nii-öelda toonujat ja seda, kes monorakkud loovutab, et need meenutasid Sofile siis kuidas sõelda. Tegu oli nagu omamoodi mingi Tinder ja seda, aga ühesõnaga on midagi sellised, et ühesõnaga seda nagu valida endale teid. Ja et siis saab ühesõnaga, et need lapsevanemad, need tulevased lapsevanemad, kes siis otsivad endale seda inimest, kes seda noort naist, kes siis oma munarakud loobutakse, et siis nad saavad, neil on väga suur valiku võimalus, et saavad valida, et kas näiteks nende lapsest võiks saada hea sportlane, kas nende laps võiks olla ilus, võiks olla andekas edasnud, et seal hakkavad tööle mingisugused välised parameetrid, mille alusel siis seda munarakku valitakse. Ja see muidugi on ääretult häirid, et noh, tegu on mingis mõttes sellise orjaturu. Muide, Koerte parkist tuleb ilmsiks Soome ja Ukraina ühiskondade erinevus. Olgugi, et riigid asuvad nii-öelda enam-vähem samadel pikkuskraadidel. Kuna sa oled nüüd Ukraina eluolu põhjalikult uurinud seal käinud, siis milline erinevus Soome ja Ukraina vahel siin kõige rohkem hämmastas või köitis? No, ihmiset on tietyllä tapaa samanlaisia tietenkin, mutta siis kyllä se korruption kaikkialle tunkevuus. Ja mä nyt toivoisin yksi asia, miksi halusinkin kirjoittaa asiasta myös, mutta myös sitä, että kun ajatellaan Venäjällä asettuja pakotteita, niin on välillä, no nyt taas ei ole kuulunut, mutta on välillä kuulunut ääniä, että niitä pitäisi kiertää. Ja ehkä niin kun ajatellaan jotenkin, että Ukraina pitäisi jotenkin vallankumouksen jälkeen jotenkin yhdessä muuttua demokratiaksi. Ja silloin kun puhutaan näin syvälle tunkeutuneesta korruptiosta, niin se muutos vaatii aikaa, mikä tarkoittaa sitä, että se vaatii tietenkin ukrainalaiselta kärsivällisyyttä, mutta myös muilta kärsivällisyyttä, ei myöskin tukea tässä kehityksessä. Että toivoisin, että sitä ei unohdeta. Ja ennen kaikkea siis, että eihän ukrainalaiset eivät ole syyllisiä siihen, että maa on niin korruptoitunut, vaan yksinkertaisesti se, että ukrainalaisilta vietiin kaikki. Ukrainalaita ryöstettiin. Ukrainassa on todella paljon rikkauksia, luonnonrikkauksia. Ukraina voisi olla todella vauras maa, mutta se kaikki vaan varastetaan. Ja se ei ole yksittäisten ukrainalaisten syy millään tavalla. Ja siis siinä tähän tarvitaan siis myöskin niinku tukea. Että, tietenkin tässä on tullut nyt mieleen, että virolaiset ja suomalaiset ovat ehkä onnekkaita siitä, että meillä on niin vähän luontovaroja. No jotta se põlekivi ja fosforiit meil ikka on, et seda tuleb ka jamaks aluvatest. Ühesõnaga ma püüan siis kõikida. Et ühesõnaga, Sofi, kõige rohkem hämmastas see, kui sügavale on Ukraina ühiskonda tunginud korruptsioon. Ja tema soov oleks see, et selle korruptsiooni osas ilmutataks kannatlikust. Siis mitte ainult Ukrainas, vaid ka väljaspool Ukrainat, et nüüd on näiteks need lääneriigid, kes Ukrainale abi annavad või Ukrainale suhtlevad, et ka nemad ilmutaks korruptsiooni suhtes kannatlikust, sest seda ei loogi välja sedasi kiiresti, seda ei loogi välja ühe ööpäevaga, et selle ühiskonna muutumine, noh, ütleme, seda ei saa lahendada, noh, kordioni sõlja. Siis et Ukraina on tegelikult maavarade poolest väga rikas maa ja see ei ole Ukraina inimeste, ütleme siis tava inimeste süü, et Ukrainas on korruptsioon enda levinud sellepärast, et kõik need maavarade, kõik need rikkused lihtsalt viidi ukrainlaste käest, võeti ukrainlaste käest ära. Ja no seda, eks ju, teame meie siin Eestis Ukraina ajaloost ka, kui palju seda maad on ajaloo, lähiajaloo jooksul kurnatud. Ja Sofi siis ütles ja lõpetuseks, et võib-olla siis Soome ja Eesti on selle poolest vedanud, et meil ei ole nii palju maavarasid. Niin, ja siis sä täytyy sanoa myös, että
Jos ajatellaan, no siis Virossa Ukraina tunnetaan, mutta siis esimerkiksi suomeksi ukrainalaista kirjallisuutta ei käytännössä katsoa käännetä ollenkaan. Ja eikä tietenkään siis Valko-Venäläistä myöskään. Että Suomessa ei esimerkiksi tunneta hyvin sitä, että kuinka raskaasti Ukrainan ja Valko-Venäjän, minä haluaisin siis sanoa, kun suomea, niin pitää sanoa valkoinen, mutta minä haluaisin sanoa, että belarusin kieltä ja ukrainan kieltä on sorrettu. Että ehkä viron kielelle on ollut eduksi se, että kyseessä on niin kieli, että siihen ei ole kiinnitetty niin paljon huomioon. Ja muutenkin Suomessa ei kunta Ukraina ühiskonda eriti põhjalikult ega eriti palju, see kunta Valgevene ühiskonda ja muidugi ka Ukraina ja Valgevene kirjandust ja ka keelt. Raamatus on Ukraina kohta kirjas järgmine aforism. Ukraina on elav Krimmi muinasjutt. Mida sa ütleksid, ma kujutan ette, et no siin Eestiski on üsna palju meeldisid kiuslikke lugejaid, kes hakkavad otsima vigu. Mida sa ütleksid sellistele lugejatele, kes kipuks pisut kritiseerima siin sellest, et sa kujutad oma romaanis Ukraina või noh siis Donbassi piirkonda liiga süngetes toonides? No tämä kirjahan on yhden henkilön näkökulma. Ja tässä ei ole siis, siinä mielessä tämä oli virkistävää minulle kirjoittaa, koska nyt olen kirjoittanut niin paljon sellaisia romaaneita, joissa on useampia näkökulmia. Niin nythän tässä on vain yhden päähenkilön näkökulma, joka vielä kirjoitetaan ensimmäisessä persoonassa. Niin se on hän, ja hänen elämässään ei ole hirveän kivaa. Hänellä on mennyt aika huonosti. Mutta sitten taas puolestaan hänen isänsä hän oikeasti siis kaipaa Donbassiin. Hänen isällään on ollut, hänen isähän haluaa takaisin siksi, koska hän kaipaa siihen, mitä hän ajattelee kotina. Että siinä mielessä, jos tämä tarina olisi kerrottu sen isän näkökulmasta, niin siinä mielessä isällä ei tosin ole hirveän iloista loppua, mutta siis isähän voisi kirjoittaa ihan täysin toisenlaisen tarinan Donbassista. Että tämä on yhden henkilön, niin hänen elämässään on nyt sellaisia asioita, että on syytä olettaa, että hän ei olisi voinut kertoa toisenlaista tarinaa. See romaan on esitunud ühe konkreetse inimese vaatepunktist ja see inimene on veel mina jutustaja. Seega Sofi enda jaoks ta väitis, et see on olnud väga värskendav kogemus, kuna tema varasemates romaanides on esitunud lugu mitmest vaatepunktist, siis nüüd seda vaatepunkti esitab üks inimene ja ütleb ettevõttavalt ära pihtimusena. Seetõttu, kuna sellel mina jutustajal ei ole elus just kõige paremini läinud, on ka teema vaatepunkt üsna sünge, aga Sofi mainis, et kui näiteks siis mina jutustaja isa igatseb Donbassi tagasi ja kui ta sinna lõpuks jõuab, siis ta hakkab seal tuvasti möllama ja ühesõnaga hakkab, ütleme nii, siis elama. Ja kui nüüd Sofi oleks valinud, et seda lugu oleks jutustanud isa, siis arvatavasti paistaks Ukraina sellest vaatepunktiks hoopis teissugusel. Aga väga hea, et sa viisid juttu romaani ülesehitusele, sest mulle see väga meeldis. Aga mulle meeldis sellest vaatepunktist tekkiv see psühholoogiline pinevuseks. Tegu on siis mina jutustaja Oljanka pihtimusega, aga selle nähtamatu pihi isa rollis on siis jaapanlase nimeline kurjategija, kes on tegelikult teel siis seda mina jutustajat Oljankat tapma. Ütle, et kust sa sellise ägeda asja peale tulid, et mis ajendas sind sellist jutustumisvormi valima? Yhtäkkiä mä huomasin vaan, että päähenkilöni alkaa puhua mennelle elämänsä rakkaudelle. Ja siis tietenkin tässä on se asia, että koska päähenkilö on haastavassa tilanteessa, ja koko tarina on siis kerrottu päähenkilön näkökulmasta, niin siis lukijahan voi sitten päättää siis itse sen, että mitä mieltä hän sitten on esimerkiksi tästä suhteesta, mitä mieltä siitä, että onko se ollut oikeaa rakkautta vai ei ole ollut oikeaa rakkautta, että siis tämä on kaikki sellaisia asioita, joista lukija voi itse tehdä oman tulkintansa. Sofin mielestä
see vaatepunkt võimaldab lugejal ise siis valida enda vaatepunkti. Et ühesõnaga mina ütlusta vaatepunkt võimaldab siis lugejal valida, kas ta on selle vaatepunktiga nõus, kas ta on nõus mina ütlusta valikutega, kas ta on nõus mina ütlusta suhtega ja suhtumisega teistesse raamatutegelastesse. Kuidas lugeja suhtub siis selle mina ütlustaja armulusse, kuidas ta suhtub sellesse armastusse, mida siis mina ütlustaja tunneb selle mehe vastu, kellele ta pihib ja kes on teile siis teda tapnud. Siin raamatus on muidugi lisaks väga sellistele teravatele sotsiaalsetele probleemidele on mingisugused laiemaid küsimusi, näiteks üks minu mõelest koelte parki all teema on rikkikuse suhtelisus. See on üks väga tore kirjandus Ukrainas surmaajast. Rikast inimeste surmaajast. Ma tsiteerin siin, kes raamatus kirjandatakse rikast inimeste haua kive. Paljudel lihase ja kortsu täpsusega raiutud piltidel oli kujutatud kõik kadune ja okskuruline. Mercedesed, lasked klaasist tuhadoosid, mis nüüd ei tea. Jah, ma sulen ära, lasin tuhadoosi rahu kirja. Vaiudad. Viina ja šampanja pudelid, kuldketid, rammeid rõhuvad käekellad, Nokia telefonid laual või kõrva ääres. Sitaadil. Ja see olis ka inimesed olid, et see autodel oli terandi rahu kirja. Ühesõnaga rikkuse küsimus, et mul tundub ilmeb siin üks Soome ja Ukraina ühiskondade üks suurimaid erinevused. Esimeses on hea elu enesest mõistetav, aga teises on see nagu sellise võitlus või kättevõitlemise küsimus. Hakkasin mõtlema sellele ka, kuidas võivad Helsingis elavad lapsevanemad, eks kui Helsingi on maailma mõnusem linn, et kuidas nad võivad siis pärast selle raamatu lugemist näha nii-öelda mänguväljakid ja parke, eks pärast romaani lugemist. Noored lapsevanemad tulevad selle ette, et ma nad ei julge enam paris teie. Aga kas võib öelda, et tahad panna Soome ja mõtlema ka Eesti ja teisi lääne inimesi mõtlema nende elu privilegeeritusele? Joo. Se on hyvin sanottu. Se mikä... siis esimerkiksi Suomessa on olemassa myöskin ukrainalaisen lapsettomuushoitajien edustajia, siis suomalaisia, ja siis palvelua suomalaiset asiakkaat saavat suomeksi. Ja jonkin verran Suomen mediassa on tätä edustajaa, joka on siis suomalainen ihminen, haastateltu. Ja sitten kun toimittajat ovat kysyneet hänet, että miten hän sitten varmistaa sen, ettei tämä nainen siis ettei kyseessä ollut riisto, siis että ei riistetä nyt köyhempiä ihmisiä, miten hän varmistaa sen. Tämän henkilön vastaus oli se, että koska hän on siis itsekin hankkinut siis lapsen Ukrainasta lapsettomuushoitajan kautta, niin hän sanoi sitten, että hän on varmistaa siitä, että sitten sijaissynnyttäjä on keskiluokasta ja opettaja. Ja no suomalaisista tämä voi kuulostaa siis, että no sehän siis että okei, että ukrainalainen opettaja, joka haluaa auttaa sitten muita, tähän kuulostaa hyvältä. Mutta sitten jos tulee ukrainalaista perspektiivistä, että mikä se ukrainalaisen opettajan palkka on, niin eihän se ole kovinkaan iso. Että siis ei Ukrainassa sillä virallisella palkalla nyt ei ole opettaja eikä sairaanhoitaja eikä lääkäri. Ja tämä on asia, joka ei välttämättä, tämä ei ole millään tavalla itsestäänselvää oikeastaan. No virolaiset eivät tätä niin hämmästele asiaa, mutta siis suomalaiset eivät tule ajatelleeksi tällaisia asioita millään tavalla. Että täysin siis kunniallisissa ja hyvissä ammateissa toimivilla ihmisillä ei ole pysty elämään sitä palkallaan. Ja tämä on niin kuin siis se asia, jota mä halusin myöskin siis voida tuoda ilmi juuri tätä niin kuin monien asioiden ongelmallisuutta niin kuin tässä asiassa. Ja siis yksinkertaisesti siitä, että ei välttämättä ole valinnan varaa. Että kyllä vaikka olisi ammatti ja vaikka olisi työpaikka, niin silti näköalat voivat olla hieman kapeita, sanotaan näin. Pääsanako. Vastus oli jälle väga huvitava pikk, püüan enam-vähem adekvaatselt seda tõlkida.
Tänasõnaga Soomes on siis nüüd olemas üks isik, kes tegeleb konkreetselt siis Ukraina surrogaat emaduse äriga, ühesõnaga esindab neid inimesi, kes oma munarakke siis Soome peredele loovutavad. Ja siis kui temalt siis asja kohta küsiti, ja, et siis ta tõi sellise näite, et noh, üldiselt, et ta neid surrogaat emasid ja munarakkude loovutaja nagu väga täpselt valib, et ta valib sellise kena keskealise õpetaja, mis siis nagu soomlaste kõrvadele kõlab väga hästi, et selline haritud, hästi hakkama saav naine, aga enamasti soomlastel pole halli aimugi, millised palgad siis näiteks Ukraina õpetajatel on, et Ukraina õpetajad kindlasti ei saa ma selle nii-öelda ametliku palgaga hakkama ja nende jaoks selline ütleme siis oma tegelikult oma kehaga riskimine on tegelikult nagu elatusvahend või toimetuleku vahend ja ütleme, et kui soomlaskas kõlab sellest, et see kõik on väga kena ja et inimene vabatahtlikult loovutab oma munarakke, sest ta tahab aidata ja ta on õpetajana nagu avar meelelaad, siis tegelikult teisel pool on suur Ukraina õpetaja, kes tahab otsaga kohtuda. Ühesõnaga, soovitan seda romaani igal juhul lugeda, kes ei ole ostnud, ostke täna, kes on ostnud, ostke teine eksemplar ja viitige. Ja üks põhjus, miks ma seda julgen soovitada, on see, et romaan on põnev viimase lause, täiesti sõna otses mõttes viimase lause. Ja see katkeb mingis mõttes otsustavate sündmuste lävel ning raamatu kesksete tegelastega juhtu jääb tegelikult lugeja otsustada. Ja see on, et lugeda paina, mis nüüd saab. Mulle tegelikult see lahendus väga meeldib, see on ideaalne, selles mõttes ma saan ise edasi mõelda. Aga ikkagi, noh, ma pean küsima, miks sa ikkagi otsustasid sellise lahendamatu lõpu kasuks? Sa pead nüüd vastama nii, et sa ei räägi ära, mis sa toivud. Kyllä, ei saa antaa spoilereita. Itse asiassa loppu oli mulla aika kohtuullisen aikaisin selvä. Ei aluksi, en tiedä mitä tulee tapahtumaan, mutta sitten kun olin kirjoittanut siis ensimmäisen tai toisen version, niin se tuntui aika selvästi, että tämä on se loppu ja tähän se täytyy myöskin loppua. Mä halusin jättää siis sellaisen lopun, että lukija jää vähän nälkäiseksi, mikä tietenkin on vähän ehkä inhottavaa, mutta niin, minusta hyvä loppu on sellainen, että siihen tulee, on sellainen olo, että voikunta olisi vähän jatkunut vielä kuitenkin. Minusta se on hyvä opetus. Absoluutisesti, täistä nous. Sanoga, Sofi ütles, et lõpp oli veel üsna varakult juba teada, kuidas raamat lõpeb, aga põhiliselt tema soov on see, et lugeja jääks näljaseks, et ta jääks selline, sisse selline näljatunne. Ja olen sellega täiesti nõus, isegi ma kipun õhtuti näiteks pigem ülesööma, siis ma arvan, et see näljatunne on suurepärane. Täiesti tahaks ikkagi, mitte et ma soovitaksin seda või sooviksin seda, tahaks järgi. Nii, kas ma siis lõpetuseks küsiks selle üldise või esiteks üldise küsimuses on mingil määral seda juba puudutasid, aga võib-olla oleks siis heas üleparatel. Kas sa loodad, et sellel romaanil on mingisugust sellist ühiskondlikku mõju? Ja kui sa ei looda, siis mis oli sinu jaoks Poeta Pargi kirjutamise põhiline põhjus? No, siis ylipäänsä näihin lapsettomuushoitoihin liittyvät eettiset kysymykset kaipaavat kansainvälistä yhteisymmärrystä, koska tällä hetkellä Ukraina on ainoa maa, josta saa valkoisia lapsia noin halvalla. Se on niin olennainen, että provisioon päästä. Kaikki lapset on seuttu sellaiset sosiaaliset kysymykset vajat, eikö rahvusvahelista koostööd. Ukraina on siis ainukene riik, kus saab väga odavalt nagu asenduslapsi, valge nahalisi asenduslapsi. Joo, siis esimerkiksi
Niin, siis jos Yhdysvalloissa vaikka monenlaiset lapsettomuuskoidot on monissa osavaltioissa laillisia, niin niihin ei välttämättä ole varaa yksinkertaisesti. Lapsettomuuskoidot ovat Suomessakin niin kalliita, että niihin ei ole varaa, mutta siis kenellä tahansa länsimaalaisella on varaa hankkia lapsi Ukrainasta. Vaikka ei olisi töitä, vaikka olisi työttömyyskorvauksella, jokaisella on varaa. Tässä on, kuna lapsetusküsimused siis läänemaailmas, näiteks Ameerika Ühendriikides, aga Soomes lahendatud nii, et nad on ääretult kallid inimestele, ei ole võimalik siis maksta kinnisuga ka tema, kes on pärit samast riigist, kus nemad elavad, siis Ukraina lihtsalt on ääretult odav, Ukraina on ääretult odav saada siis munarakku loovutamise teel lapsi. Ja sitten toinen tärkeä asia on se, että haluaisin tai toivoisin, että tämä kirja toisi Ukrainan lähemmäksi, koska siis Ukrainassa sota jatkuu. Tilanne on hankala monin tavoin, vaikka siis vallankumouksen jälkeen monissa asioissa on menty eteenpäin toki, mutta se tilanteen hankaluus ei ole siis poistumassa. Mutta tietenkin lehdet eivät voi kirjoittaa joka päivä uusia uutisia, koska tilanne on jäätynyt myöskin jossain määrin. Niin, no joo, itse asiassa. Nyt saa jatkoa vielä vähän. Se on suurepäräinen. Yksi soov Sofil on ikkagi see, et selle raamatu lukemise kaudu tuleks Ukraina meile lähemal. Sest Ukraina on selles mõttes huvitav ühiskond, et seal on ikkagi paljud asjad lahenemata, sõda ei ole käib, kuigi sõda on ka mingis mõttes külmutatud seisus, aga millest seda ei ole lahendatud, paljud asjad on nihkunud või nihkumas paremuse poole, aga veel on ka väga palju lahendamata küsimusi. Ja tegelikult ma võin ise lisada, et Ukraina tegelikult vist, kui nüüd Venemaa, millest osa jääb aasas välja arvata, siis Ukraina ja pind arvata on Euroopa suurin riik. Yksi syy, miksi mä halusin kirjoittaa Ukrainasta, on se, että Suomessa ei julkaista siis ukrainaisten kirjaa, niiden teoksia eikä ylipäänsä kirjoja Ukrainasta. Virossa tilanne on siinä mielessä pahemmin, että Ukrainasta on enemmän. Esimerkiksi NF-valmia on kuitenkin julkaistu Virossa. Virossa on paljon tietokirjallisuutta ja monipuolisempi. Esimerkiksi NF-valmin kirja Holodomarista, joka nyt kuitenkin julkaistiin siis vihdoin puolitoista vuotta sitten, niin se oli ensimmäinen kirja suomeksi Holodomarista, siis ensimmäinen kirja suomeksi, mikä nyt kuvastaa sitä, että kuinka vähän suomeksi on saatavilla siis Ukrainaan liittyvää kirjallisuutta, tai sitten suomalaiset kustantajat ovat julkaisseet nyt vallankumouksesta suomalaisten kirjanvaihtajien kirjoittamia kirjoja. Ja Sofi rõhutas veel kord, et ikkagi Suomes teatakse Ukrainast väga vähe, seal kirjutatakse Ukrainast vähe, avaldatakse raamatuid Ukrainast vähe, kas siis Ukraina kohta raamatuid või Ukrainast enda kirjutatud raamatuid. Et nüüd lõpuks avaldati Anne Applebaumi raamat Holodomorist, aga see on esimene soomekeeles avaldatud raamat Holodomorist, eks siis väga olulisest ja olulisest nähtusest Ukraina lähiajaloos. Nii et tõesõnaga, Ukrainast kirjutatakse häbiväärselt vähe, siis kui nüüd toimus hiljutine revolutsioon, siis sellest küll avaldati raamatuid, aga need olid soomlaste, mitte siis ukrainlaste kirjutatud. Need mingis mõttes nagu kolonialistlik värkkä. Kyllä, just tämä. Niin mä toivoin siis, että sodan myötä oltaisiin kiinnostunut ukrainalaisten kirjallisuudesta tai ukrainalaisten kirjoittamia kirjoja vallankumouksesta, sodasta, mutta näin ei ole tapahtunut. Mä toivon, että yleisö niin kuin tämän kirjan kautta olisi kiinnostunut, mikä herättäisi ylipäänsä kiinnostusta ja myöskin kustantajien kiinnostukset. Mä toivon näin ja sitten ehkä myös muissakin maissa niin kuin toivoisin, että se herättäisi siis kiinnostusta ukrainalaista kulttuuria ja kirjallisuutta ja myöskin ukrainalaisia kirjailijoita kohtaan. Sofia loodab, että võibolla tema nii ei öelnud, aga ma siis tõlgendan väga vabalt tema sõnu, et see raamat paneb sellise väikse lumepalli veerema.
et see raamat avab nii-öelda tee Ukrainani, et hakatakse avaldama Ukrainast enda kirjutatud raamatud või avaldatakse teisi raamatud Ukraina kohta, mitte siis on Soomes või võib-olla ka nendes keeltes ja kultuurides, milles siis Koerte Park tõlgitakse või on juba tõlgitud. Ma esitan nüüd sellasi Eesti publikule selle tavalise küsimuse, mis tavaliselt paneb inimesed rõõmsalt hanguma. On teil küsimusi, Kendi? Ma võin ulatada mikrofoni, kui te taate Sofile veel küsimusi esitada. Mul on üks küsimus. Ma annan teile mikrofoni, siis kui kuule. Tere Sofi, minä olen Jaan. Minu küsimus on, kas sa pidasid silmas mõnda konkreetset lugejat, kui sa selle kirjutasid? Kellele sa selle kirjutasid? Kas sa oled eestlane, soomlane, ukrainlane, sa ise, keegi kolmas? Lähtökohtaisesti kirjoitan sellaiselle ihmiselle, joka ei välttämättä tiedä yhtään mitään Ukrainasta. Eli, tai lastettomuushoidoista. Eli siinä mielessä vaikka joku, joka on uruguaista. Tämä on lähtökohtaisesti se asia. Mä luulen, että moni asia mun kirjoissa on virolaisille on täysin itsestäänselvää. Mä luulen, että virolaisille on enemmän itsestäänselviä asioita kuin suomalaisille. Et siinä mielessä, niin mutta siis tavallaan myös pelkästään se, että koska mä toivon, että mun kirjoja luetaan myös ehkä 50 vuoden päästä, niin siinä mielessä niin kun se täytyy myös tulevaisuutta ajatellen olla niin, että ikään kuin se lukija ei tietäisi yhtään mitään niistä aiheista. Ja sitten sen pitää olla jotenkin riittävän selvästi. Mikä on haasteellista, kun puhutaan kaunokirjallisuudesta kuitenkin? Ja personal Sofia tahab kirjutada inimestele, kes vältimata ei näiteks ei tea eriti midagi Ukrainast või ei tea näiteks lokaalt emadega seotud probleemidest. Ja et tema arvates ütleme eestlased arvatavasti või eeldatavasti keskmiselt teavad näiteks Ukraina probleemidest rohkem kui Soomes, aga et kui mõelda nagu laiemale lugejaskonnale, näiteks kui keegi Uruguayist vajab seda raamatut hispaania keeles, siis ta saab teada asjadest, millest ta parem midagi ei tea. Ühesõnaga, et raamatu mõeldud nendele lugejatele, kes näiteks ei olnud varem tegelikult niivõrd kompleksist ja keerulisest asjast nagu Ukraina riik ja Ukraina ajalugu ja Ukraina kultuur ei olnud teadlikud sellest. Mutta siis ehkä sa voi tiivistää siihen, että kirjoitan tulevaisuudella. Aga selle võiks nii-öelda tihendatud kokkuvõtte, et ma kirjutan tulevikule. Aitäh! Kas tuleb veel mõni küsimus? Veel üks küsimus. Ma suurem. Olen teine küsimus selle kohta, et kui see on väga lai teema ja suur teema, kas võib eeldada, et sa süvened sellesse rohkem ja järgmiste teoste kaudu lähemas tulevikule. Suur joga tema, kus peab selma. Ja võib-olla ka kaugemalt idaga kohtud, nagu näiteks Ukraina ja sealt edasi. En osaa sanoa. Mulla on uusi kirja on tulilla, mutta en tiedä vielä, mihin oikeastaan päädyin sen kanssa. Että kaikenlaista katsotaan. Vastus oli diplomaattinen. Ei oska öelda. Mulla on uusi rannat pooleli. Me ei hakka küsinu, milles see on. Siis vastust ei tule arvatavasti ja kõik võib juhtuda. Nii, aga kas me saame nüüd publikul ka kolmanda küsimust? Siis me võime tähtsa olla. Miks selline pealkiri? Ja miks selline pealkiri? Koerapuisto on olennainen paikka kirjassa, mutta en halua kertoa siitä, että missä olen. Mutta siis sen voisi ehkä sanoa, että miksi Koirapuisto edustaa myös Ukrainan ja Suomen eroa. Siis siinä mielessä, että
se koirapuisto, jossa asioita tapahtuu, on helsinkiläinen koirapuisto. Ja samaan aikaan sitten jossain kuitenkin olen niin miettii, että Ukrainassa ei ole koirapuistoja, mutta niitä alkaa tulla. Se on, koirapuisto edustaa tässä, nyt siis, se on siis tapahtuva paikka, jossa tapahtuu asioita, mutta siis se edustaa myös muutosta, eli siis yhteiskuntaa, jossa jossa käytetään rahaa lemmikkeihin, siis sylikoiriin. Ja sitten taas puolestaan Ukrainassa Olenka muistaa vahtikoirien äänet. Mutta muistaa sitten muutoksen kautta sitten myös sitä, että alkaa tulla syy. Koira voi olla muutakin kuin siis vahtikoira yhteiskunnassa, jossa tarvitaan eri vahtikoiria. Mutta Suomessahan ei oikeastaan tarvita vahtikoiria, vaan ne on sitten sylikoiria, seurakoiria ja muita tällaisia asioita. Mutta siis se liittyy nyt sitten rotuihin ja ylipäänsä siis tähän eugeniikkakysymykseen. Jaa, ühesõnaga, see koertepark, millele raamatupealine viitab, on Helsingi koertepark ja Ukrainas üldiselt koertepark ei ole, aga need on tekkimas. Ja koertepark tegelikult siis sümboliseerib seda ühiskonna ka, teatud sorti, siis ühiskondade erinevust, et Soomes on inimestel nii-öelda ressursse hankida endale väikseid armseid koeri ja nendega jalutamas käia. Et ütleme, Soome on siis sülekoerte ühiskond, aga siis raamatus Olenka meenutab valvekoeri. Valvekoeri Ukrainas, eks siis Ukraina on pigem selline valvekoerte ühiskond, et ka selline, ütleme siis, ühiskondade erinevus on ka mingil määral selles pealkias peidus. Niin, ja sitten vielä siis se myöskin, että siis Ukrainassa on kulkukoeri. Suomessa ei ole, että siis tavallaan kulkukoirien määrä on myös verrannut jollain tavalla yhteiskunnan järjestyksellisyyteen. Ja loomulikult siis seda ühiskonna, Ukraina ühiskonna seda korraldust või korraldamatust sümboliseerib ka see, et Ukrainas on väga palju hulkuvaid koerid. Võin öelda, et need on ka see, meie samas koduses Tallinnas oma jagu ja meie Tallinnas on ka väga palju toredaid koeriks aetades haugavad inimesed siin meie hakkavad aukuma siis, kui inimesed juba möödes. Aga jah, mis sai vastata. Kuulge aga suur tänu kuulemast, suur tänu Sofi rääkimast ja teeme siis Sofile väga tugeva aplausi. Nii palju lõpeks, et raamatu on eesti keelde suurepäraselt tõlkunud Kadri Jaanits. Teda enne siin ei ole, aga äkki teeme talle kahe väikse aplausi lõpeks. Suur tänu ja nüüd on siis aeg hakata autogramme koguma ja annama.